semwende ritkoria rero nigo egati ya minyikuru ase kenyoro kia Gitiongo yigotoka ase bunge ya Nyaribari Masabe county ya Kisii nigo babiri bagwesokia na kuimunungania obatkana amono kogendera gutigara ase gesunte igoro yokoboro gwestima ase nsemeyo nigo babiri bakoboria company ya Kenya Power gwikirana ase nsemeyo mnenchiremo yokobakonya kone kinga babiri bakobekirwa estima elikokora obikore byobosali byabiri kone kigwa ase Arbati uru nigo rwariganirwa n'umurikito Dan Muzungu menyi ba Gitiongo igotoka segodi ya Gisusu Nyaribari Masaba nigo becokiri na kurwa ibirengereri byabo kubwatekana no kuboro gwestima ase metinye 5 bono kabono iyo twatemire kure report ya Kenya Power ku reporting transformer yetu ni bwato muchando batotebinga ngocha bali mambi paka bono iga yabere mambi nifagitio tokonya kuboringa engana na bamenyi aba transformer era senseme iga nigerenke mono egintu kirerete nyonya ni transformer yukoya estimate nyana ko batokwero ni ligwe transformer fata mo gerenke iligo to isana sabanta ba twins utora bange both sides koranche oyo oranche ko to bwatesia atokonye egere estimate ira ni ligo abangina bachandikira bakoende 3 km shetinga nano bojaje simu ngota bwatie besa ugori nere pigi ocheretinga ngana bora irenje rete kuchandika abangina ndobwati nona sto shetinga etoko endra sin ngamsin to ameka shetinga nona sto kujikuta jijisimi etoko genda twagana twarusiri bono nigo bereire mechando bagwetera anene mono okomentekana kwebikora byoboibi chinga kichiabo tuko nabo igokoborwa kuborendi security okoranga teyo buya ake tware gosaba etera system igere menge kurwesaleka twagere to kobiruga gachikepo bakobiba kanisa babiba kanyomba chingoko amakima kuru nyomba abangina mbali korara nembulego tubutuko no mugaso abangina bagotora challenge nyinge wobe bwamenta ka batokonya na intu tobe tubwenere ko twabire ngakenta musana tutana kororo muduno nende tweganda twetere emechandeye na serikali erororo na Kenya Power kupata erororo inki kwa nini batari gotokonya ona ibinebiro twatwarire open ni twasibukira watanga baminta serikali saidia gekora muntu gotokonya kerokero kendi twatandikire gusitwa twarori oburubunga munubuya motokonya yari P4 ya taraba fome ko basabu korwa se omwemsi orugoro wa kurunyaribari na kuruba smata akiri report ingaba bonsi go babere toto ko rebiro gochese bari ngaki bono egento muneke transforma munei egusabwa abantaro to piper batokonya na intu tobe tubwenere ko twabire ngakenta musana tutana kororo muduno nende tweganda twetere emechandeye na serikali erororo na Kenya Power kupata erororo inki kwa nini batari gotokonya ona ibinebiro twatwarire open ni twasibukira watanga baminta serikali saidia gekora muntu gotokonya kerokero kendi twatandikire gusitwa twarori oburubunga munubuya motokonya yari P4 ya taraba Kuripoti kitaseni kia geteme kuroga ase kenyore kia Gitiongo kegotoka emegodi ya Gisusu ya Nyaribari Masaba erietari ya igongoro kwa Dan Mzungu.